CM Dr. Ronghang Pen Bangkri ke thoma tumapan Executive Member KP. Dipu Rajasthan Street House akula dalong kanem uitanga hansi rarapan kapacho. Sarthi Phangcho polling station along APHL Siaro Keseng. Kardom Karbing Long Life Kinara Dona Pansitame, Pini Karbing Long Life along Menkecheng, Siabirtana Lituma Panakevan Pilake, Emanghoy, Kachapega Puta, Tang Ton Manchetana Senang. Karbing Long Thomas Council and Kachari Ponjapan, Dr. Tuliram Ronghang Hinpen, Emanghoy, Ini Pontet Panapi, Pini Putot Karbing Long Thomas Council Executive Member Mate Anghoy, Bang Cricket Tomatuma Pan Pek Ponsi, Ametang Anghoy, Paching Nipon Rentilo. Pinibangso team Karbi Anglong arlo mate Karbi Anglong Autonomous Council kang niponji aphan pura EMR puke pekpon bangkre ke thomatum lake MSc Richard Togbi MSc Rite Singh hi MSc Lunsing Teron MSc Kangbura Kiling MSc Madhuram Lekthe MSc Billy Mohan Khaklari MSc Mukut Mahanta MSc Surjo Rongphar MSc Dioping Maslai MSc Prabhat Chandra Taro MSc Mongol Singh Timung MSc Rina Terang Pilapen MSc Amar Singh Tiso lakadok we bangkre ke thomatum aphan KAC CM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen amethang anghoy paching nipon lo bangso aphi KAC CM Dr. Tuliram Ronghang hinpen pherangke thing no kaning che pona tengke pini abangke bangkre ke thoma MSc aphan EMR pu pekpon lo sedamini litum kamatha abangke non bangke thoma tuma phan EMR pu ke pekpon ja phan si chingwai pon bomlo pusi CM Ronghang pen ningje pon Verse 21 Lapen ke Kargama Thomas Council Rules 19.1 Kelas Hoteng Pensil itu EM Arpu Bangke Pinjim Bono Pan Pakai si Bono Bang Pintuman dan Pielo Lapen Bono Along Pakai Pen Sistemi Constitution along around the Article 164 Teng Pen Council of Minister Kaladak Kacaparaya Teng Pen Council of Minister mana Chief Minister Aso clearance long jet na pi. Gono pang itong ang isang na pi ko. Tapos jet na si motivation plan lo. Bangkre ke thong an bangkre ki apai ke bangkre pi. Sa bangkre thong mong ban ke. Motion chun dolo. Motion kisto dolo. Sing chon dolo. Dictation ki dolo. Lapen ke Richard Togbi dolo. Promotion botaro dolo. Kamura kilim dolo. Inajaran pi dolo. Mengenal kerja dalam Billy Mohan Khaklari dulu, lapen Mohan tu sampai Rina Terang, lapen dia fing maslai. Bangun pepen bangkret ham, isi dolang lapen kene itu kalau tu mas konsultan, isi cukup aja, dan expansion apaan, dia expansion buat kayak cancel handapi, lapen dia, bodolan territorial konsul handapi, lapen kalau tu mas konsultan, kami cukup aja lo belum te isi lo konten, aja lo belum te itu masih government pakai itu as per constitution KAC CM Dr. Tuliram Ronghang nang kangkhon pena joksi nili EM anghoy ing nilong lo lapen alang lia jada sai kamle nang pisatame nili ke Charlie Dunja phansi chesik ding lo pusi EM Richard Togbi pen ningje pon prangsi nili akiru kipi alam the bangla hello itum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma apen Assam BJP President Babes Kolita apen tum kaching hong nai dynamic leader Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang ahirzume akang hon pena joksi pinilili first term ahut ke longun de los non second term ahut nilifan EM nangki pipon apot ninga klong pen lapen duar baguri rat hoi pen se akiru pilo Nilipana jada sai ka mabangle nang pisetame nilike dengpon po non long ko ra tro BJP ke hayang bongpen nilipan EM nang kangwai pona banghen lo ke thin nai lo la supena jok nilira ra phan chelang pon long po busi EM Lunsing Teron ningje Aprangsi ke nili non nili tu CM Dr. Tuliram Ronghang sar pasi churu po
ke dam tang 2017 hala so huta lang lining kan thom aphan nilipan em nang ponlo hala so huta ke hai bang ke 24 sita non bang ke 26 sang bang ta puthot nilipan em nang na pon la si alang lipan mane nili ninga klong mate mohamaya rat hoi pen alang lipan joro lo ke matha ke du sita non nang le malong nang than thelo la bang ke mane non em nang pon det nilia mohamaya rat phan chelang pon longpo hala bang si ning kang sam ke the nai bang ke Nilipan CM rong hang pen kopia sai kama nang ke peka bangke nili chudeng dun po lapen ke thek thedo ana bangke nang than pon bom pu pusi em retesing hipen ani chepat hepon se nilipan kadu we nang cherap nang chinghon I hear zume ke do ana tuma phanta nilihin pen choroi klo ninga klong pen lapen itum karbing long autonomous council CM nili tuma phan karbing long ara tuma phan towar ke me paklang ponangji claim ponangji kupisi kam claim lapen ki mesenji aphan nitom phan so responsibility nang epipot nili alangli phan nomati homosti kaduwe arat pen alangli phan ta ilito make hoy dak CM tuliram rong hang alangli ko pima nang pin khat pon le nang pin khata teng pin si claim pon po EM ang hoi ke pektanga tengpen EM Richard tok bia phan education EM retesing hi phan water resources EM lunsing teron phan irrigation PNRD lapen sericulture EM kangbura killing phan cooperation town and country planning lapen town committee affairs EM madhuram lekthe phan fishery handloom and textile lapen adult education EM Billy Mohan Khaklari phan food and civil supply and consumer affairs lapen transport EM Mukut Mahanta phan DRDA printing and stationery lapen legal metrology EM Surjorong Parapan Health and Family Welfare Art and Culture Lapen Information and Public Relation EM Dioping Maslaya Pan Animal Husbandry and Veterinary Lapen Dairy Development EM Prabha Chandra Taro Apan Soil Conservation Lapen Industries and Commerce EM Mongol Singh Timong Apan PHE Archaeology Lapen Museum EM Rinate Rangpi Apan Social Welfare and ICDS Lapen Library Lapen EM Amar Singh Tiso Apan Agriculture Land Revenue and Land Reforms lapen excise asai kam si pek ponlo la song bong kaprek asai kam ia maphan ke pek pon pe ke do ana bangke CM Dr. Tuliram rong hangari deng si chibi ponlo News report long sodoring ti Karbiang long live nangli hithi kula long ke choki jon nangli ning ke hang pe ka bang phuma jongsi kalang pulotang te hotel along ke choki junason lang pami pen ke chua bang sikimi athenang li ke chua hana an kanem uipinak ta the bangswang thek la ke dipurong supia long ke do Rajasthan Sweet House along pen si klang ponlo ahok Rajasthan Sweet House along ke choki junason ke mimi ang thek la ke non chot lapukali kiram tanga pora hol sitamela son thak thaka kasa ur ke doa sonamong ke long pona dimlo la son thol se pinila thota kanem uitanga hansi rar phan kapachwa birta klang thulilo Bangsolam ke klang lake pineda por phainer kebra chiti ma por malom Diphu Ward Commissioner barim Huklaswar Bea bang him ke chonam dam je phan damlo la pusona hut ke chobom ahana bang kanem uyang nim dokoklo Commissioner barim Bea sangho bang nilong chotsi ke dobon puma thalo bonta alang liphan chot kalisi Rajasthan Sweet House along ke chotum ansatami kanem uya hansi cholongra pruilo Bangso puthak ke chove ka bangphu mate Diphu Ward Commissioner barim Bea sangho pen ke than pona tengke nili phanang ke pia hanabang ake thorsi cholonglo amatsi nili ladak kitun ke dangalong han ke langja phan banglo setame kitun bo ma hanabang ke chomesen lasi latuma phan nep nangji pusi ningje pon Joram sir upon breakfast pon tilo ada rodoni sir ada so breakfast kipi da pungala so hanabang aning isi gehin uduche amani liho da kan dak wang iglo amala dak hana difference ni lang hang iglo nang tumana la so hana ni pana pila de amala chulo hola bang chumesen kela ni lige wana han panget korek da
kela so hana ban kordan asini dia pada kena tu politik kan malam bang dak hidup lama politik man cipta kita dak lo puno dak nasi tu thelong pula dak tu ini aise lo asi la tu ma pandang la so bang ke sodak isi ini tu marwan pen kain pen la tu mandang ne apnai nili ki puda malam thigela Mune ratum thangta kipu pedara joksi latum lapuson cheplang thabarelo nili han lang pu ke hanga hosatami latum nang pihai he laso nang ki pidera ra hosi han ke thora bangke wardam elo nasi lapuson rara phan ki thu kanen oya hormu ka pachwa tuma phana bangke sodak pen insai nang jiputa be sang hopen ningje pon mune do ma laso kaningi era ki pupeda joini la tu ke klem ke dam ke chop che la ki nili tum jelo nili masipini ke polo di kami dah akan kaum komiti lah orang komisar di kota. Wadah sama ini lima ratus orang lang pilihkan si lang. Mata tapi memang orang lagi lu tu. Kami nunggu. Kecu kami nunggu orang nunggu tu orang. Orang kecu ni dia ada jodoh sini tu nanti ni akan cek bantu si lang lagi. Malah so puluh cina orang lu blok lah, blok. Alam tu mana ni patai an kecu hang ada, an lang lah. Ini mana ni pas pilih dah tu. Nasi lah tu pilih tu lah so kosi lah tu hangwana melu ni kita mata nama dia. Akhir nu bangkit. Nasi lah tu mana ke? Ahok pet kan sai lah tu mana sai deh. Kan itu sih dia tak curi dia. Lasila pusona kular rara phan ki thu kanem ui kapachwa kular phana bangke trading license setami ing thanang ji puta ki phodona tumpen ningje pon. News report Karbi Anglong Live. Sarthe Phangcho polling station along APHLC Boot Committee, Women Wings Lapen Youth Committee ke Sengpon. Kedamtang urmiar ni ada por phai sir ke malom la khain ko rahini sarupathar constituency along APHLC song along kache song amede ke pathe mate Sikh schedule jakong ke pangtang ponthuji aphan sarupathar constituency arlo Sarthe Phangcho polling station sararatum non barla por hot sitame methang aside ong bong sitame APHLC ke pangtang ponthuji aphan mate methang along ri kacharai komje aphan Sarthe Phangcho polling booth committee youth committee lapen women wings committee sengpontanglo Lasonsi Boot Committee along Mai Phuarpu Doyangkro Dunmai Phuarpu Sarthe Timo Chunbang Hundor Singh Hanse Rap Chunbang Babu Singh Hanse Atumhenlo Lapen Women Wings along Mai Phuarpu lake Omphu Terangpi Dunmai Phuarpu Binali Hansepi Chunbangarpu Binali Kilingpi Rap Chunbang Ranika Timongpi Atumhenlo Lapen Youth Committee along Mai Phuarpu lake Sarkiri Hanse Dunmai Phu Bondona Tisopi Chunbang Robinson Hanse Rap Chunbang Sonjona Hansepi Dihin Rimbang Songja Hanse Saihem Chunbang Sarson Hanse Lapen Pinang Anatuma Phan Prek Jamarpu Chepek Pon Labangso APHLC aro kesengamay along aluhia manpen APHLC Central Committee pen Mohon Rongpi Organizing Secretary Sarsing Tirang Recording Secretary Chandan Terang Lapen APHLC along Klembang Pubang Piatum Chetong Dunpen Maya along RDP Dum Bokajang Penanan Terang Karbi Anglong Live Lakhain ka rapho nilib MSC constituency ke parlo number alang royakung ke kreng ang ajo pini jakhong ni phai kresir kebarni UKYA nilibarwa tumpen patir bi bonsi thengpia klim ke asai ke dengpon nilib arlota isi kelang mesenadim thengpi thengprang clear seng sang along ribinong bonta ke damtanga porpen lapuan clear seng adimalong koila mate longle ke kipur akele kilit pik penajok thengpi thengprang langroi langjeng avidetsi ing thaidang asonsi do bangsojok UKYA nilib arwa maipu Elvin Kropen Japonsi Rab maipu Waisong Teron Chunbang Anil Sontimong lapen KSA nilib aru Sarmon Teron lapen ke ongdung nilibari soe jangatum number alang royakung longle ki eki phurtang ajo puthot thengpi thengprang pen ke palir thu sengji buma thaponsi amin thanga ja kongpen thengpia klim ke asai ke dengpon UKYA nilibarwa maipu Elvin Kropen kaningje ponke eded elongri lapuan clear seng sang piadim iliching honangji lasenitum UKYA song penke Aron repen long leke kipur thengpi thengprang kipi lapen sangti arlong ke jorkang hualong ke kroidun thekte lapen chedononde jongsila sona sailang no klem bom lang pulote nilitum sodak pen che song ponang kokpo lasima jokle sailang no klem posetani litum ke langdingde sailang no ke klem alar thengpia klem inuda bang phupen rongkep ke etha lalote itumalongri hako ason nangcheman thuji busi nilip aro UKYA songmai phupen ningje
si pini ni tum do an pen nang e lo la dak number lo na tum ta thek long lo non ke koi la ke phur tang aju la so ja semet itum la dak ke non ke e pik na la pen theng pi rong a ka ave pin lo la dak la sinon ni tum bang ke pini pen pang cheng lo rong pharoi si so se pini ni tum theng pi claim e pon lo la sikado go Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram ro ha phate ja semet chuning ri lo kapre ka dim la puson dolang ta hai la puson lo prang te non ki bang jilang a generation mate e pranga bang ke litum la pu an so se kilong nang cha lang la pen kilong nang ja tomon setame henodakji la pen an so se alang tum stame lang pon po chari pon po posini tum jasemet media hoi pen stame chuning ri pon lo athe jasemet thengpia rong pinang ji tema setame ipsia athing pipilo polang te rong kep an inang ji pusile tum ka do ka beta chini ho la pen than pon bok sila puson ta si forest society ka ma department hoi manta chuning ri lo jasemet kilang chari pon parsik pon po posini tum jasemet uk ba e hoi pen stame chuning ri pon lo pini ni tum la dak chor la pugali kapre ka dim tameni li tum e ponji picnic spot long la pen kapre ka dim long stame e ponji Chokiola pen Sonjit Crow Karbi Anglong Live Akero pajero nani tuma phana porga chipi pen birta na kelang dona pos pini prime tam birta ke la pon si kang tonik lo